kalubu aluang kapulang sadang sanjorang ayo oh carito niya mama kita sambuang iko sambuanyo nang katigo maei onyo bunuh mola cando sini ala desiin maso itu anyolai nyoelo nia katapi jurang tibo di tapi jurang nia nyolucuan ke tengah jurang satu tibo nia di bawah badan ala cai kasadonyo muko indah nampak lain nyambi balik mola desiin nyobao nia mola ka dalam bana di banda nia nyobana manda desiin baluju mati la nia nyo sandang oh desiin balik ka dalam rimbo anyolai nyo kalian lubang mola candonia nyok kalian lubang saingan lutui nyuci lungkui ancan dosinia nyok kubuan ia desiin tanpa bawaju nyolai oke jam kobanama oh tindakan manusia nyolai anyo iko wana oh kanda alamat tuani olah siap nyokubuan mola desiin pulang nyolai baju basah sirawa basah otibo siin di rumah anyolai tampak dek kawan mola sisiin dari mano waang tadiin menjawe siin di sinan ambo dari sinan makawane baak kok basah badanangin baak kok masalot sirawaju bajuang satu memaco rupo itu bagage siin masuk ke dalam rumah inyo tuka baju nan basah jonan nelo tuka sirawanan basah tadi kanan nelo nyai oh siap sirawa mulai tuka pinjam ape kawan inyo alai kombo ape kawan-kawan pinjamkan ambo ape dulu ambo nak pingin mana lepon kawan ambo di era Padang onyo telepon kawanyo dek siin nyo angke telepon siin kecek siin oh di mana kawan ba itu katonyo siin ombo di Padang makawane lai ku ado karajo di Padang pai ambo cie karajo kalau karajo inwa antanyo kini ku alunado karajo di kota Padang do ini okoyo ba itu kato kawan koyo na ado karajo di kota Padang kawan terima kasih makawane oh banyak lah kawan oh langsung siin pai dari rumah inyo nanindak pulang lai pangana pareman batigo tadi kamalo siin ko pai ba itu kato inyo oko langsung seilang anak kawan siin tadi girang nekonyo siin gak mencurigakan pareman batigo tadi mangako siin nilang sajo kita tinggalkan si umilin kita sabui kolah hembe kapasa tinggalkan dak olu cando siin kita sabui mandeniai omande sinia di rumah Allah bingung Allah menangis badaninyo di mano onde nak kanduang nak oko balun pulang jo badania mana la dua hari niang oh nak
ulang manakan duang di mano tajelona badan kau naik kece amak mana kedua hari kau nak pulang mana di mano kau naik cukui 3 hari larasa cando manes sinia diimbawan kabake warga masuk itu ibu warga mencari cando sinia menyolai nyuturi ibu tadi tukang male goreng ibu numpang tanyo ambo bu kamano sinia tadi mangale goreng buing iyo inyo kamari iyo lah 3 hari yo kini nak do datang inyo mangale goreng tapi biaso kece inyo pai onyo tanyo balik mola ko kini pareman nambah 3 tatanyo mola tajawe de pareman kini pareman akan mola numpang ambo karalam rimbo tapi juga kenaknya padi numpang ambo kabatanyo supaya senang dalam hati ado nampak nia pareman mama goreng 3 hari ko kasih koi ibu akan ngolah iyo ado kamari nyo membawa goreng kami bali gorengnya sebuah siap mau bali nyo paisi ini lang lo katiko tutir yang mungkin ninyo ladek siin iyo mula ko itu caritonyo tarimo kasih pareman nambah 3 no cari mulai lipara anyolai masuk kampung keluar kampung otak sorong lah orang namanya ketampe onde sini anyo ampai lari siin nampak goreng honia basera lah di tapi para anyolai mula kini tasera goreng mana kandung mana niana di mana kau mana kau lai duyo kau lena lapat tu mane kau tamuina di mana bangkai kau mana kau mati kau de orang di mana bangkai mana oh oleh soal sama moso itu tepana orang banyak katora aku hari jalan ke mak aku ada soal tadi ku jual apa itu mula katora narami bagage orang mencarinya nyusulusuri jalan sama tadi batari baik ko juo basenteranyo lai pareman kasadonyo larami para deka mencari nak tanggung raminyo para biasa ciliang nan banyak kini orang bau ungu di dalam para satu tibo di bibi tampe nia nyokubuan tatagun orang na di sinan di siko gak lain tampe nyopa biasa iko sama ko gak barasih mode siap barambah siap batoka nyo keliliangan di orang namanya lendak siko nia nyokubuan lah di orang nyolai nyoimbau buserai de warga masuk itu Pak Bustera nyolai di siko ado tanah gak bapangku Pak Buster lain dak di siko nia baku bukan matuan lenak di siko na ambo nyokubuan de orang Pak bantu ambo Pak tolong kali Pak tanai ko pae katibo buser katiko tu bagage orang mengali tanah lantuang buser la turun tangan satu tatoka lunak yo ditoka 3 lunak yo sampai ke hampir nampak punggung
sini ala bagian kemana kecil booster awal sinan awal karena apa itu kata booster kok kini katapi lawang tadoe mula kecil si booster ko nak samarang saya dah ko karena aku babayo ko apa itu kata booster kini menjarak lah orang namanya anyolai masuk segala kamera pe tibo segala tibo ratawan tibo ko la tibo anyolai orang mati sahib lakana monyo anyolai ala basobo cando sini ya mande ado adi punado kakak ado pulo di sinan mande manangi anyolai marao mande kana onak nia kece mande na hiyo yu kece amak mana Mande larang kau nak ke kampung tel yang dek kau menyabui ke membali sape. Lama larang nak kau mengalegor yang kerana kau kecek kau orang bansin. Biarlah mak wak ke kampung tel yang pulang menyalang mak sanjorayo. Biar nia mak mengalegor yang supaya dapat mak. Balanjo mai onak niya akan mulai onak maafkan mande onak kan bangi dan mande nak dia giroso ampunkan mande nak onak inai kota de mande nak carui koi di kau dona nak mande menyuruh nak baik kau rupui korona kau nak mangan legor yang kau nak mati rona nak bansik mande nak rupui kau de gula bansik mande na badan diri oh diambil niya nane booster anyolai nya masukkan ke kantong plastik kunyang anyolai ka diopor sinia ke kota Padang di Pisum anyolai supaya nak jale pelaku anyo kini atau dipangakan cendo sinia one keji sabana jae sabana kejam mula paremangko Allah pipakosa olah dibunuh pulo mai oh sabar sana kemambali baju iko koma oh carito kata nike akan masuk pulau nang dalam limbo iko carito kamanuju kana nampe kini ko nanti ko oh nalakati bola lagi